Ni tariki 16 mweri ni jwa 6 mwaka ni jwa 2025, na ingukugwata ugeni kiri nteto cietu cia ruthemwe nkureterete cio kuuma kaunti cionthe cia nthiguru iji ya Kenya. Amwe na nteto iria nkureterete ni: Ngavana Muthomi Njuki kuremwa gutariria gitumi atirite marandu ja biashara banini. Seneta Kathuri kugerera Mpuru mugwe akimwira gutikio atethia Kenya Kwanza, nawe Ngucine akiuga ti mwanka giti kia minista gite South Imenti. CS Mugaa kuriungira ngavana Mutuma kubangania witi ngugi, Mutuma akiuga Mugaa agatongwa. Munini wa munene wa borithi Eliud Lagat gucieberia gitine kwa kanya uchunkuni bwa gikuu kia Albert Ojwang. Mwonaniritwe mathithio ni Maureen Kirimi, na ningetwa Maureen Kinya, na nteto cietu ciriambiria thaa iji. Ngavana Muthomi Njuki ni aciithirite acheke nyuma yawe kuremwa gutariria niki niuntu thirikari yawe itithirite ikiria marandu ja abiashara banini. Kiri gikaro mbere ya kamiti ya seneti ya kuthuja utumiri buthuku bwa mbecha cia mwingi, aseneta ni bonekete kumakua ni thirikari ya Njuki niuntu bwa mubiashara umwe uria wikagia biakuria cibitarine ya Chuka Level 5, indi atiriga kuriwa kuuma mwaka jwa 2024, kinya kethira ni arikitie kunenkanira maratasi jao jonthe jaria jakwendekana. Bungi buria bumakitie aseneta ni marii ja thirikari iji kiri baria bathambagia bakioneka kuriwa 9,000 iria icokaga ikagitwa mogoti bagatigwa batina kinya ndururu. Boniface Mungera ni akurikithia. For that time when I did not apologize, I also want to give that apology now, Chair. So two of them, today and that other day. Nyuma ya gikaro kithiru nakio kwithirwa kithira na ndrama inyingi cia kuremwa kwona nontu bwa metho, riu nandi ni metho ja gavana Njuki ijonere ntuku enarua, indi itha naku migambo irumire kanyuene kawe Njuki nitigirira athangite, akiama babaingi na bamwe baremwa kumaniria we. Akiama ba kamiti ya bunge ya seneti ya CPAC ibarigarirwe, kinya bangi batigwa bamite tunyua, bakwithirwa bakiigua kwina aritwa bamwe ba kaunti ya Tharaka Nithi bakwithirwa bakiriwa ciringi 9,000 o mweri, na mbeca ikethirwa cigitwa SHA, NSSF, mbeca cia nyomba cia affordable housing, bakethirwa bakiania nja tubeca tubichu. It's subject to SHIF, subject to SHA, subject to NSSF. The only exception is PAYE. Yeah, so, Governor, this is not acceptable. If you want to pay them 9,000, let them be casuals. But if you're bringing them on your payroll, then let's comply with the regulations that have been stated. So, Chair, can this Senate committee give me authority to hire on casual basis? I really appreciate if that can happen. We are not giving you, you see, you are the CEO, so we cannot direct you on tactical decisions. This is what people are calling indignity in the payslip. You are perpetuating payslip indignity by offering someone employment at 9,500, an amount that is no longer even used to pay domestic workers. Jau najo jakienderea kurigaria kiama, gavana Njuki na Njuri bacithire gakonene gaceke batiumba kwithirwa baina mwebero nontu bwa kuria kuria marandu ja makuru jamwe jathiritwe jakurukitie miaka 11. Irandu ria mubiashara umwe uria kumekara ja Sofia, uria usupplyga biakuria ndene cibitari nene Chuka, irimwe rijukirwe na kwa kionereria kia marandu jamaingi jaria gavana Njuki atithiritwe akiria. You have your own report on the pending bills which you instituted yourself? Yes. So you have it. We have it. Number two, and Sophia is not there. So OAG sent a team to audit and came up with another list of pending bills. That is correct, and they can confirm. But now you are saying the contractors who you owe them in these financial statements, you don't know them because they are generated by OAG. What documentation is this that you need? When you gave someone a contract, gave them an LSO, they invoiced you, there was a delivery note, What do you need? Do you need a patient to tell you whether they ate the food? Chair, I'm responding on the behalf of the Treasury that even when you're making payments, we need to be ascertained and assured that the supplies were done and the goods were received. So when you don't get some documents, we have to refer back to the accounting officer of the department to ensure that those documents are provided so that we can be able to make sure that the payment is done with all the support documents attached. So the Chuka Hospital has not been able to provide to the Treasury Department the evidence of supplies. Does Sophia run Chuka Hospital? Governor, we have ventilated on this long enough, and we must provide direction. I see you being hesitant to take action. We shall force you to take action. Mugaru na withire naku urakwonekana senators ba kaunti iu ingi, governors bao bakinya kiri kamiti iji, ibethirwa bekarire ninya kwithirwa bakiuria biuria biina urito kiri senator wa kaunti ya Tharaka Nithi Bwana Mwenda Gataya. Atiroria kiuria kiri we gakathire gavana Njuki nontu bwa gwita ngugi njega iria gwitira antu ba kaunti ya Tharaka Nithi. Thank you very much, Governor. Once you go back home, say hi to my Tharaka Nithi people. But of course, I'll be joining you over the weekends for up and down runnings here and there. Bubu riu nabo bungi, na kenda gukiria ukaibwa mwanya ndene nthigurune ya Kenya, kiri muthia muthiene jwa gikaro, akiama kana senators barekithirie bugakethirwa beteterwa bubwega, kinya ethirwa kaunti imwe cina wamba na utumiri buthuku bwa mbeca, kigina kia rugai rwa thirikari nene gikethirwa kibakinyira uria kibatere kwithirwa kibakinyira. I hope that the additional 400 million that the senator has already mentioned and any other gains that will come out of DORA and other gains like RMLF will be able to change the base so that we have more going to development rather than going to salaries. Nkiripotera Ntoshoro TV, kuma gikarone bia bunge, king'inang'inene kinene kia mucicio Nairobi, mbita Boniface Mongera. Seneta wa Meru Kathuri Murungi ni acokeretie mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi nyuma ya miario yawe ii ya giti kia uminista. Akiaria iguru, Mpuru ni ameneretie bunene Seneta Kathuri na njuri yawe ya kumuringira ndebe kunenkerwa giti kia uminista. Mpuru augite Meru ikeja kunenkerwa giti kingi kia uminista kibatere gwita Tigania kana Central Imenti indi ti South Imenti. Miario iji ni ithuritie Kathuri bunene. Akiaria, erite Mpuru gutikio atethia thirikari ya Kenya Kwanza na gakwenda kugania Meru kimiriga. Nawe mubunge wa Imenti Central, Kirima Nguchine, nongerete kaju kawe kiri siasa ciegie Seneta Kathuri Murungi kwewa giti kia uminista. Nguchine naugite buria we akugwata mbaru ni Meru kwewa twanya twiri twa uminista, akiregana na yendekithia ria CS Eric Mugaa kweberua gitine. Amwe na buu, augite ti mwanka giti giki kia CS gite South Imenti, akiuga kuri na antu babaingi mono mwirigene jwa Imenti bari na umbani bwa kuewa iti. Mutugi Kare na riboti iji. Rwaria rwa seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi gutwika waziri wa urimi kiri thirikari ya Rais William Ruto ni rwithirite rukwijukia mukondo jungi nandi. Mbere ma seneta Murungi akiuga naigitwe mwingi jwa Meru jukimurombera giti atibarite kinya ndururu, na wagika werune nandi nakuuga aketha ni bwendi bwa antu ba Meru na ni bwendi bwa Murungu, wari tayari gutumika gitine kiu kenda agokiria urimi. Na kama ninyi wa Meru mmeamua Kathuri ndiye atafanya hiyo kazi, wacha nitangaze msimamo, na kama Mungu amekubali, leo niseme niko tayari kuwafanyia hiyo kazi, Mungu akipenda. Nkuruki ni kurikanwa igoro mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi narumirire Seneta Murungi na kuuga giti kia waziri gitibati kuma South Imenti, indi kibatere kuma mirigene ya Tigania East kana Central Imenti. Lakini sio kiti itolewe Igembe ipelekwe South Imenti. Tunasema kwamba tumekataa na kauli moja. Unataka kuachilia kiti yako ya senator ndio uwe minister. Eti ya kwamba South Imenti peke yake ndio saa maminister. Tigania East haisai maminister, Buuri haisai maminister, Imenti Central haisai minister, ni kwenu peke yenu. Seneta Murungi agicokia migambo iji naugite noka mubunge Mpuru agutambia rumena Meru, akiuga Meru niendene thaa iji na ni gintu kimwe, na nkuruki akira Mpuru kethira ni giti gia seneta akwenda, na ajukie atethie Meru nakio, na kinya akiuga ukaigua akiringa gituma, guti kura acwire Rais William Ruto mwankene jwa 2022. bairi, ta uria we na uria wari minista wa urimi Mithika Linturi baciritaniritie gwicwa aja Meru. Hata tukiwa na kiongozi anatoka Igembe akae huko miaka hata 30, ni sawa. Hata kama ni wa Imenti anajua kufanya kazi, wacha Imenti ikae na hiyo uongozi. Kama ni mtu wa Tigania mzuri, wacha afanye. Nontu batwi twinthe turi Ameru. So it is unfortunate kwigua MP naarua ageeta kuuga mantu ja ati baria iba Imenti, ati Imenti ethithia, ati itibati. Tafadhali, hiyo mambo ya ukabila, rais wetu kila siku anafanya kazi usiku na mchana kuunganisha Kenya. Kwa hivyo hata wale wanasema ati Kathuri, ati senate, ati nini nini, haina shida. Hata wao wachukue hiyo kiti ya senate, iwasaidie Wameru. Wameru wameamua niwasaidie kwa kiti ingine. So nikisikia mwanaume hapa anasema ng'ong'o leo na hakuna kura hata alipiga leo ya William Ruto, mimi nasikia uchungu sana kwa roho yangu. Nandi mubunge wa Central Imenti naumirite na gutonyera rwaria ruru, na kuuga giti kia waziri kwethira kuri kio kibati kuja Central Imenti, araugite bari na ana bathomi, na nkuruki akiithirwa na iwirane ati niwe uka waziri wa ukaria bwa ndene ni Rais Ruto, wirane buria bwaringire iga, na kwou akiuga bo thaa iji nibo babati gutegerwa na ritho ria mwanya. Central Imenti ni ebuiri kwithira ina waziri, na guti utibua waziri ndene Central Imenti. We are all qualified, up to and including myself. By the way, kinya tha tutiuga mono, it was the promise of President Ruto that I was to be the Minister for Internal Security. That was his promise, even though it did not mature. And I took it with a lot of strength. Kingi Kirima nauritie Seneta Murungi kung'anwa ni giti kiawe kia useneta na kinya giti kia munini wa spika kiri bunge ya Seneti, akiuga giti giki no kabati kwithira gigikaria ni kiria ithurite no kacwiri giti giki ni uria wari DP Rigathi Gachagua. Utungi wiye nkuruki ya Kathuri that giti kiria kiawe it was a trade in kwithira ni deputy speaker na somebody else. Jau ntibwira nu, but it was a trade in through Gachagua. Ungi anenkeri form cia gwita gutuika deputy speaker wa National Assembly, gwatuika niwe Gachagua, agutigwa Ruto anenkerete umwe form, Gachagua au akamanage Meru, of which he managed. Aeta Kathuri, amunenkera form, nawe eta gusainithia cia deputy speaker wa Senate. Na gutimenya kwitha kwina deputy speaker bairi ndene Meru. Na muthiene ugambi bwa Kirima ni ati ukeja gutuika giti kia waziri wa ruuji gikebirwa Meru, kaba kiu gikwirwa ikarite. Indi akiuga CS wa urimi thaa iji Mutahi Kagwe niwe ubati kweberwa gikeja ja Meru. Akiuga mutongeria uju ataguna rais kinya na kura imwe. Waziri o ruuji mugana akare wau ari. Etha kurungi tukwongerwa uu agriculture, itwongerwe. Kagwete. Nontu inya ta baringirite thirikari kura. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Atongeria ba mbeu mbithi kuuma Igembe ni barombete asiasa ba Meru mono abunge kwebana buru na siasa cia ndurijo na gutigira ni bakwaria na kaju kamwe kenda kurimiria witi na mbere. Bakiaria kiri mucemanio jwa mwingi ntere cia Maili Tatu, ayuthi baba ni batariritie kumakira miario ya gisiasa iria igukujirwa Meru, bakiuga Meru iji iri na umbani bwa kugaania Ameru kiri miriga untu buria bareganite nabu. Ni boritie Rais Ruto gutigira ni akweza na giti kingi kia uminista Meru gucokia njara ni untu bwa ugwati mbaru bunene. Dennis Mugendi gatumenyithie cio. Tucokerie Mwathani Murungu nkatho no. Igiita rikai rikurukite, atongeria ba gisiasa ba kaunti ya Meru ni barari bakwija amwe na kuthithia ngwataniro, indi nandi ni kwambiritie kwonekana nku kiri ngwataniro iu yao. Buu nabu ni kumania na giti kia uminista kiria bamwe bakwendekithiria Kathuri Murungi aewe i Rais Ruto, na bamwe bagaiciria i antune a kanya ka minista uria akaririte giti kiu kia ruuji Eric Muriithi Muga, na bangi bakauga tiu ikingi kigwitwa kiongeri kinenkerwe Kathuri kana mutongeria ungi. Kila mahali nasikia watu wakiongea mambo ya Kathuri, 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 akuwe hii, akuwe hii, akuwe hii. Nao watu sio wenda wazimu. Na hakuna mtu mimi nimelipa hata sumuni moja kuongea hiyo maneno. Na watu wanaongea sababu kuna faida wameona kutoka kwa huyo kiongozi, wanasema akipewa uongozi ingine atawasaidia. Unataka kuachilia kiti yako ya senator ndio uwe minister. Eti ya kwamba South Imenti peke yake ndio uzaa maminister. Tigania East haizai maminister, Buuri haizai maminister, Imenti Central haizai minister, ni kwenu peke yenu. Ndio tusema kwamba William Ruto, usisikize hawa wakora. Na kazi yangu ninaifanya, na hakuna mtu aliye na, ako na swali kwa kazi yangu. Kuuma Igembe, ntumwa ya antu babethi ni berite atongeria bathirie nkucanio buru, bakathurana Amiru kindu rijo, kethirwa Kathuri na akubua na nacitite na akwenda na anenkirwe kinya kiegie urimi, batiuriritwe ithina ciao cia miraa, na kinya minista Muga nawe akauga nguku naewe kanya. Sisi wa Meru, kile tunaitisha ni nafasi nyingine ya CS wa agriculture kulingana na zile kura tulipiga. Na Wameru wote tumekubaliana kwamba Kathuri Murungi akipewa, hiyo ndio itakuwa sawasawa. Na sisi tunakashifu Mpuru na Rindikiri sababu wanaongea wakitaja kwamba kiti hakipasi kuenda Imenti, kiti hakipasi kuenda pande ingine, hii kikuje pande hii. Tunataka kumwambia kwamba kiti cha waziri kiongezeka, hakitakuwa cha Imenti, hakitakuwa cha Mutigania, hakitakuwa cha Maigembe, kitakuwa cha Wameru wote. Eric Mugaa ni waziri wa maji. Kathuri apewe wizara ya kilimo. Kwa hivyo utaona kwamba wataweza kusaidiana. Kwithira Kathuri ai CS wa agriculture, twina imani aturwira batu kinya twi turi antu beembe ki kimera giki gietu kia miraa, aumbe ututhiriria macartels baba miraa. Nontu atonekana inya ntuku imwe ai support miraa yetu ikaingwa na arora Mombasa. Na iri turaria ngavana o mwekuru, gwatwika ngavana uria atita nao, lakini Kathuri akauma, bakawatana na Mutuma Ntwethingia, bakenama Mombasa, bakara nthi na ngavana wa Mombasa, na ba solve thina na miraa yetu ikendelea kwendua. Rindikiri, uwe reka na mantu ya CS, ontu utikwenda kwa CS. Ukia kwithira ko kwenda kwa CS, inya uwe kawire Ruto nukwenda kwa CS. Antu uti mbongelie nini, kana kwi mbongelie nini antu betu? Mbongelie nini ni ya murimu wake. Ibio mbomba kuwa inya tukongererwa iti bithatu biutethia antu ba Meru community. Ndikiri ni woro wei wa arasi ya president. Na tukuya witikia rwari, ora arauire, iwe utumie Mithika Linturi engwa, kenda atatethie antu beembe. Na tukwirite Rindikiri tukoleletie muno, noe muntho o Meru, noe muntho o Nyambene, Nyambene region yonthe. Bwana Rais, tunakusupport kama vijana. Na hii kiti, tunakuomba tu kwa heshima kubwa, hii kiti ikuje Meru County. Turudishiwe nafasi yetu ile ilichukuliwa ya Mithika Linturi. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru. Munini wa munene wa borithi Eliud Lagat ria muthia muthia ni acieberetie gitine kenda kwaa kanya ucunkuni bwa gikuu kia Albert Ojwang gukinyanira. Lagat, uria niwe waandikithitie riboti ya kuthitanga Ojwang ni kumuthukiria riitwa mbere ya gwikirwa mpine, augite nonete ni bwega kwaa kanya ucunkuni gukinyanira. Nawe akiaria, minista wa ukaria Kipchumba Murkomen augite thirikari igatigira kuri na CCTV kiri kambi cia borithi kenda kurigiria ikarika tari. Anthony Kathenya ni akumurika rugono ruu. Nyuma ya Kenya baingi kwonania muthuro munene kiri munini wa inspector munene wa bolisi Eliud Lagat, nyuma ya kugwetanwa na gikuu kia Albert Ojwang, munini uju akanja muthenya umndi ni aeberete obisi kiri kiria kuuga ni kwa kanya nkiama ya IPOA kuthithia ucunkuni bwao kiri gikuu giki. Kiri ntumiri kiri andiki ba nteto, Lagat augite obisi yae nenkanirite kiri munini wae na akagwatanira na IPOA kiri ucunkuni bubu. Untu bubu bukija kagita karia imwana bithiritwe bikibangania maandamano mangi ya muji wa Nairobi, kwinyiria Eliud Lagat kwebela obisini. Nao kagita ka waziri wa wikaria Kipchumba Murkomen akiariria andiki ba nteto muji wa Nairobi, augite kiri miaka 2 ijite, ituo bionthe bia bolisi bigekirwa CCTV kenda gutigira kwina weru kiri mekarika monthe ituoni bionthe bia bolisi. It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations, currently standing at 1,209, shall have CCTV surveillance within the next 2 years. It's important for Kenyans to know that the current stations that have CCTVs are not CCTVs that are sanctioned fully by the National Police Service. It was the initiative of the individual police stations. Now, this shall be mandatory for the entire 1,209 police station and other police stations that shall be constructed. Waziri Murkomen akiuga akendekithia kiri bunge nene kuthondekwa kwa watho burito bwa kwingira muntu no wiku kwa ngaratini utungata bwa CCTV no. We shall be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station, and the said officer shall be required to ensure that the system is always functioning, and instances of fault, it shall be reported within 1 hour through the established chain of command. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Ita na mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma ya kagita gati kuraja nkuretere nteto nkuruki. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithitie maguri kugwithia kugwithia kiri mabati jonthe. Kenera ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, ja Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile, gauge 28 mate, aria maguri jagwite kuma 420 mwanka 745 aki o mita, gauge 30 mate kuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi e murangi, turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projekta na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, zip lining, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm, ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali, vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu tu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Nukwenda munda jumwega? Solution Housing and Investment ibagukumenyithia guru ria Nanyuki Prime Land. Ni miunda iri guntu gukwega na iri na title deeds ndene ya Nanyuki, barabarene Nanyuki gwita Rumuruti, akui na Ol Pajeta Conservancy na kilomita 5 aki kuuma Nanyuki Town. No witarire plot yaku, aria eka 5 i ciringi milioni 8, eka 1 i ciringi milioni 2.5, nusu eka i milioni 1.3, quarter eka i ngiri 700, na an eighth ya eka ni ngiri 450. Kuria ni bubuthu, no urie deposit ya gichunchi kia 30, no uthirikiri iu ingi na ntuku 90, kana ukobe loan kiri Solution Sacco. Miunda iji ni miega mono ya waki, ni antu aega ka gwika biashara na kinya ga kuthithiria urimi. Niuntu bwa nteto nkuruki, ringira Solution Sacco kiri 0723 743 910 kana 0711 833 615. Kana no uriungira website yao kiri www.solutionsacco.com. Solution Housing and Investment, your dream, our concern. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Keke, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Asilweli ukunqoba kuphela, kepha silwela ukwakha isizwe esinohlonze. Sekunjalo. Ngicokera na nteto nkuruki, minista wa ruuji Kenya, Eric Mugaa, nariungirite ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia kwariria mirandi mwanya mwanya ya witi na mbere. Bairi baba ni bariritie kwambirwa na kinya kurika kwa murandi jwa Meru Sewage System mwaka juu na ya Maua iria itite na mbere. Nkuruki ni babanganitie uria bagatambia ruuji kuuma irima ria Nyambene, kenda akari ba Tigania na Igembe boona ruuji rwa kunywa na kurima, amwe na kubanga uria akari ba tauni cia Mutindwa na Maua ikoona ruuji rwa kung'ana. Akiaria, Ngavana Mutuma augite Meru ni ibatere kwongerwa twanya tungi twa uminista, indi minista Mugaa agatongwa. Marion Karugi ni agutariria. Waziri wa ruu, Injinia Eric Muriithi Mugaa, nakinyite kauntini ya Meru kiri riunga yawe ya kuthiatira mirandi ya rui, muno sewerage system, arakinyite obisini ya Ngavana Mutuma M'Ethingia kwariria ntaira ya kuthiria nyonta ya rui Meru. I immediately hand over to the county government. Akiaria, Ngavana Mutuma narombete Rais Ruto kwongela kaunti ya Meru iti bingi bia mawaziri, indi ti mutongeria ataarwa Meru antu a waziri Mugaa, araugite ngui yawe kaita karia ethirwa ari waziri ineweta. We be given another waziri for Meru. Yes, we require like five of them, but for you, I think you're the best as per now, and especially representing the young people. In fact, I can say that you've exceeded expectation, and we are so proud of you, and the young people are proud of you. But we request His Excellency to hand us another minister for Meru, and we'll be grateful. But for you, this is a no-go zone. It's a very important position for us in Kenya. So we require a lot of water, Waziri, and being a minister for water from this land. Waziri Mugaa, uria ukuthiatanite na mainjinia bangi kuuma thirikarine nene na kinya abunge ba Meru, ario mubunge John Paul Mwirigi, wa kworotwa Dorothy Muthoni, MD wa Meru Wasco Romano Mwito, ni bariungite gicione kia ubunge kia Igembe South na Central mwithune jwa Nyambene kulaitha mirandi ya Ura Dam iria ciakwamire na ingi ciamumuka nontu bwa uritu bwa ruui. Tweta twanjiria ndiunga yetu Maua, twairia sewerage system, ira i 43%. Yui murandi jwa mbeca zaidi ya milioni 140 iria jukwendelea. Na twairia challenges iria contractor enacio, iria ciumba umwiria kuthiria ngui on time. Twauma uu tweta antu gwitawa Mboone Water Treatment Plant, ara twina challenge kwotwika treatment plant yetu Mboone ina capacity ya utreat lita 2,400,000 ntuku. Lakini nontu bwa challenge cia ruui, itwi treat lita karibu 500,000. Kumaanisha there is need, kwina ubatu bwa kwinja ithima na tu supplement ruui ruria rukuja ki treatment plant ira kenda ya properly utilized. Kuuma au, twandamana kuuru kwa kuuru, twaitia mwithune jwetu ya Nyambene, kwairia dam cietu iria ciitawa Ura Dam. Twi series e dam inya. Kwina Ura Dam 1, kwina Ura Dam 2, kwina Ura Dam 3, na kwina Ura Dam 4. Ki dam inya ni mwaki Ura Dam 2 ina ruui. Kumaanisha there is need kana kwina ubatu bwa immediately, kwina urgency ya kuhakikisha ati dam cietu, especially Ura Dam 4, ira yaakirwe na itomba kugwatia ruui, nontu muthetu iuta ruui, icungu kiitaa porosity iri iguru mono. Tugwatanira ki budget tu twitite 2025, 2026, tubwithie a membrane kana liner ikugwatia ruui rwa dam iria, nontu au kwina ability i site ya milioni 500,000 kugwatia ruuji. Twauma au tweta Ura Dam 3, ira gwi kuura yaere damaged, kwatwika ruui rukuritwa rwakondoria part imwe dam. So waziri wetu ni waziri wa Kenya, lakini riria akwiyira na akumenya thina iria twi nacio. So waziri bwea nontu bwa kwatana na gavana na waziri wetu wa county, na batu twi nthi au, ni ubunenkera support kenda antu betu baumba kuria bwea. Ni bariungite cukuru mwanya mwanya, irio cukuru ya Nchunguru, Mukululu, kulaitha mirandi ya ruui na kinya kwaraniria na aritwa. Leo hii tumefika hapa ili kuweza kuhakikishia nyinyi maji safi, ili wakati ambapo mnasoma, mnakuwa mnajua ya kwamba mko na maji ambayo yatawasaidia wakati mtu ako na kiu, na hata wazazi wetu wakati ambapo wanataka kupika, kuna maji safi ya kufanya upishi kule nyumbani. Yeye leo amesema ataanza hapa nyumbani kuhakikisha hii eneo letu pana, nyinyi mmepata maji, na sio maji peke yake, maji safi. Maji safi ya kunywa, na tukipata maji safi, tunazuia magonjwa mengi sana. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua. Ukamati na ugendi ni burungami kiri barabara cia gutonya na kuumaruka Mugutano nyuma ya aritwa ba cukuru ya Utea na ubundi ya Meru Technical gukia mateta. Aritwa baba baria baingite barabara na kuithia tairi ramine bariorota urungamiri bwa cukuru niuntu bwa gukara bakiongairagwa bichi na gutina gitumi gia kung'ana. Mubunge wa Imenti North Rahim Daud naugite kuri na bata ya mianka ya North Imenti gutegerwa bubweru nyuma ya IEBC gukinyanira. Augite kiama kia DCP ni kigwati ugeni kauntini ya Meru, indi onania kurega gukenua ni miario ya Linturi ya kuuga gutikio abunge batethetie nakio Ameru kinya nyuma ya kwigika thirikari ya Rais Ruto. Noritie Mithika gutariria nimbi we na achore bawe ba gisiasa bareterete Ameru kiri miaka 2 iria bari wathanine. Muthuri Muriuki naraniritie nawe na gututumira riboti iji. Mbunge wa North Imenti Rahim Daud nandi augite nandi thoko igakoromone ikethwa giakwa ungi, akirotera inya sewage iji iria ikurukirire guntu guku ikethwa ikithamua na gwita ntere cia Ronyange. Ja nandi ni a biashara nini bakethwa bakiona kieni kia gwitira ngugi. Ronyange pale sewage imeenda na hakika akishamaliza, tumeagana hiyo ni 76% imemalizika, lakini tumeagana na MD kwamba itamalizika kabla ya Oktoba mwaka hii, na hii kiwanja pale sewage sahii iko, tuliagana State House tukiwa na rais na mkutano ya Meru leaders, tukiwa MCAs, MP, governor, senator, kwamba tutaifanya hawkers market, na hapo ikiwa hawkers market ni eka 7, hata Mewas wataweka yao, hata chief's office itapatikana, na soko yenyewe, naibu wa rais pia Professor Kithure Kindiki amewahi kusema, na vile tuliagana na rais pale State House, itapewa 800 million kufanya Gakoromone market. Akiuga nandi rwangi rwa ithurano mianka ugeja kwithwa rwa kurukua, gintu kiria akwenda ni rwongere icigo bunge biiri ndene kaunti ya Meru na kinya wandi ijiri ndene North Imenti. Pia IEBC as soon as ikifanya kazi, wacha watufanyie boundary delimitation. Hiyo ni muhimu sana. Shauri ilikuwa inafaa 2022, ilikuwa mwisho miaka 8 ndio imalizike boundary delimitation. So hatutakubali kuenda kwa kura kama boundaries hazijagawa. Kama Meru County tunataka kuongezewa hizo constituencies mbili ya Imenti South na Igembe Central, na mimi nitapigania hata kama tutafanya population census tena, hata North Imenti nataka igawe mara mbili. Nataka kuongezewa hata wards. Niko na ward tano, mimi nataka ward saba. So kuna mambo mingi ile inafaa ifanywe na IEBC. Sioni kama itakuwa tayari kufanya hiyo yote na ifanye uchaguzi. Na kagita karia mutongeria wa kiama kia DCP nwe Rigathi Gachagua na mubangania munene ndene ya Kenya Mithika Linturi berigiri kiumia giki kwithwa bethirunka ndene ya kaunti ya Meru, Rahim Daud augite bakija ibugwikwa miaka 2 iria bethirwa be thirikarine imbi bathithiritie Mumiru. Hatuna haja na hiyo mambo ya DCP na mambo yako ya ati kusikiza ground. Miaka 2 na nusu ulitusikiza kitu gani kama North Imenti? Niambie, ni maendeleo gani ulituletea North Imenti? Tulikupatia maendeleo ile utampelekea rais. Kulikuwa upeleke maendeleo ya North Imenti kwa rais, wewe ulipeleka ya Nyeri County kwa rais. Hiyo ndio unakuja kutuambia 2.5 years umetufanyia nini? Si ndio ungojee Professor Kithure Kindiki yake 2 years ile atakuwa ako ama 2.5, tutakuambia ni kazi gani ametuletea. Akiuga Mithika Linturi ati biri kuuga abunge Meru ni agua, nontu kagita karari thirikarine no ari na unene na nabati kwithwa agikuja into bibingi kwija Meru. Mheshimiwa Mithika ndio alisema tupigie hii serikali kura. So anapinduka na ile maneno alituambia. Na kama alikuwa huko 2.5 years, ni rafiki yangu sana na bado tunazungumzanga na tunakaa. Nauliza, hiyo 2.5 years alitutetea kitu gani ndio tuletewe, ndio tumeletewa, ndio tukue waoga? So labda yeye alikuwa muoga kuomba maendeleo yetu kama Riggy G tu, ama ilienda mahali ingine. So Mheshimiwa Mithika, wewe ni rafiki yangu, lakini hiyo hautaweza kutupiga kama wajumbe. Wewe ndio mwenyewe ulikuwa kinara ya kutuonesha the most senior person in Meru County. Tuambie wewe, ukiwa 2.5 years ulituletea nini? na ki mantu jegie Murega Baichu, kagita karia arauga minista wa mantu jegie michetho ndene kaunti ya Meru Elias Murega, tukuma North Imenti, Rahim Daudi akethwa akimwira uju. Ule alikuwa former first gentleman, Murega Baichu, akisema kwamba Elias Murega ni visitor, ama sio mtu wa North Imenti. Miaka hiyo yote Elias akiwa PA wangu, akiwa MCA, akiwa deputy speaker, na akiwa county assembly, hakujua ya Elias Murega ni wa Igembe Central? Ndio saa hii ndio wanasema. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi. Gikundi kimwe kia aciari kuuma kiri cukuru ya Mikumbune ni kibanganitie maandamano ja thiri, aria bakinyite kiri obisi cia kithomo nteere cia Kaguru kenda kwandikithia mateta jao. Aciari baba ni batariritie kurega kung'anirwa kwao ni mwarimu munene, bakiuga niwe utumite aritwa banyia cukuru iu kugwa magerio kwa aritwa na gutumira buthuku kigina gia cukuru. Baugite kethira TSC itiona mwarimu ungi wa gutuma cukuru iu, bari tayari gukara bati na mwarimu munene cukurune iu. Amwe nabo aciari bau bationete muntu wa kubathikira kana kujukia mateta jao. Mutugi Kare ni agutumenyithia cio. Bamwe ba aciari ba cukuru ya Mikumbune Primary ni baumire na maguru kuma Mikumbune mwanka obisine cia mwirigiro wa kithomo Imenti South, bakiuga ni banenkanire mateta jao ati barenda mwarimu munene wa cukuru iji kuthamua, na bakiuga mwankira naro guti riboti baewa, na niyo bakuthingatitie. Aria baugite gukeja gutuika guti mwarimu ungi bakaewa, kaba cukuru yao ikarite itina mwarimu munene buru. Batwi tutiumiria kairi gukara Mister Kinoti, itucwira mwarimu ungi, na gwatuika uti mwarimu ungi ukoneka ndene Kenya, itukare tutina Mister Kinoti, cukuru yetu ni kare ou. Umwe biumia bithatu tukirora ngejete kwa Ndeng'i uba, na monka narua Ndeng'i uba ewe itathira. Twenda education itucokeria Kinoti kiu abanenkerete, ka Kinoti no ki education, riu agatuika Kinoti akarungamirira Mikumbune kuruma aciari. Ni akari baria mateta jao jori kithomo noka giucoka na nyuma. Aritwa ni bathamire cukuru iu, na mwarimu uju munene atikumenyera into bia cukuru, na ukethirite akibiendagia. Bakeja na ngerekano na ng'ombe, miti ya cukuru na kinya maciara ja miunda. Kithomo gikugwa nthi, aana aciari bakuthamia baikie goki, nkuriga, ni ukategwa aciari. Baria batigerie, ibakai, nai, batikwenda aciari baria baumite i, Mikumbune. Ukarendirie miti kiumia kithiru, endia ng'ombe, na tutikumenya naria agwikia mbia cia cukuru. Baatwi turiuga, na inya mavokando narenderie, na marigu narendirie, na matuma. Nkuruki aciari baa bariuga mwarimu uju gitumi ati kuthamua kuri na njara ya mubunge wa South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti imugwete, bakiuga ni mugwati mbaru wa wo munene wa siasa. Na munene nontu uju atura ari campaigner wa Doctor Mwiti. Ikio gituma arema, na arema na atwirira agakara Mikumbune, na atiuma Mikumbune, na inya twageria njira cionthe tutimwita Mikumbune. Na Shadrack niwe uregete na Kinoti nontu ethairwe campaign owe. Tukurigwa power iu Doctor Mwiti enio kana MP wetu enio ya gutuika agakaria mwarimu kwithira akija cukuru anywite. Akari baa bakarire omeangite obisi iji cia kithomo kuma rukiri, mwanka mathaene ja thaa 8 batione wa kubathikira, mwanka bethira bakigita biao. Indi tukiaria na njira ya thimu na mwerekeri wa kithomo Madam Mercy, na augite kethira thina ya aciari baba ni mwarimu uu munene, ni bachikie gwa TSC niuntu obisi yawe ni yandikire riboti. Etheri mwarimu bena thina, ibachwe TSC, undi mucemanio na jo aciari na Gitara. Ndi Gitara gaiti na nja. Iberwe TSC niwe njene mwarimu, twi twandikire ripoti cietu, bena ripoti cionthe. Muthiene akari baa ni bacititie barega kuthikirwa, bakajukia itagaria njene cia uria kwingata mwarimu uu bari bo bongwa. Batige kwenda tujukia njara mikonone yetu, kwinga Kinoti akithii into bietu. Ethira akuremwa, na twira tuite Kinoti twingwa eja cukuru. Ndi kurigara mono ati aciari ba Mikumbune Primary bakauma Mikumbune, beeje mwanka Kaguru na maguru, ofisine cia education na cia TSC, bakienda kuthikirwa nontu ibaregete kuthikirwa igita rinene, na utukumara bathikira. Tukaga obici iji ciai ciikia Kaguru indi. Kuma Kaguru gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Koti ya Isiolo ni irungikite mibango ya kureta mbere ya mbunge ya Isiolo muswada jwa kweberia ngavana Abdi Guyo gitine. Muswada juju juria jurerigiri kwarirua ntuku ya ruju jurungikitwe ni mugambithania Heston Nyaga. Igamba riri riathuriri kugwetwa kairi tariki 30 cia mweri juu. Minista wa urimi Kenya, Mutahi Kagwe, ni arombete ngavana bonthe gukaria ithaka bia ASK Show bitigatonyerwe ni antu kiumbe. Ni arombete thirikari cia kaunti kugwata mbaru mogaruruku kiri rwang'i ruu kenda kwongera baita kiri mantu ja urimi. Noritie maabisa ba urimi gutumira utea bwa kinandi gukiria maketha na kwongera thoko. I would like to urge the county governments to protect the lands that are occupied by the ASK, to work closely with the ASK to make such lands as where we are now economically viable. Governor, the fact that you have got a rugby pitch in this area as well as a showground, and cooperating with the ASK branch is really something to emulate. The ASK property is the ASK property. Tafadhali, msichukue ASK property kutumia na mambo ingine, while at the same time we are trying to promote the ASK as a premier point of interaction for the community. The Ministry of Agriculture and Livestock Development will continue to promote digital agriculture. And I was just telling the people who are doing soil testing, please move ahead. Soil testing in the future will not be the collection of soils in Akimbo tin or other tins. It will be done by drones. So we want our agricultural colleges to move ahead and start teaching our extension officers, our agripreneurs. They must be digitally focused so that they can be able to utilize the digital tools that the government, both county and country, will introduce in the various sectors. Kama ni mambo ya interpreting our crop diseases, crop disease in the future is going to be interpreted with technology. Therefore, we want our agricultural colleges to ensure that they are ahead, that they leapfrog ahead in the technology space in agriculture, so that agriculture is not left behind. Au nio twakinyira muthia jwa nteto cietu cia ruthemwe. Tucemanie thaa 3:30. Ita na mbere na gukenera mibango ndene ya Weru TV. Mbita Maureen Kinya, mwonanire twa mathithio ni Maureen Kirimi.